jotono sari kaham tei lam sogo ini blogo ane hai sing tabo kisa sing market o superstar nanya hai khang jago naik ini rok sing video film ini paikar jara ada busu tong hotok busu maco tok papai tua lighting ginang tai tini mela bosol luar daga nadi musalamin borok busung musala kya bong yang go mela ngangkai busuk ke musalai nadi narok nubi tongna busuk tong hotok hang tong usung o superstar jaga wo soguya ko sogiti mon ke lama wo borok bang mani gari bu bang mani belai traffic jam an bagai doi sogi yang itu naro nugiman kenai hi mo gangkai ati iko konel tamero borok bang bong yang belai kuno bong yang bo tikenai layo Canada beli borok di konorok nuhi dong na lighting sobiti lama gana gini hai borok bang mani nai dukan bo debra yagra hai bang mani borok bong yang papari suang po busuk dam ka tini o 100 taka jadok si wasana 140 taka ni thangka ini me mela dai belai suak dugan bo belai dambari sika busuri kaham rodnuman kana lama si usik payang itong paparu masuk borok jam borok bang mani mau bahas ate bar restoran or bahas ke borok bang mani berana naik paparu nasi pe dinner bo je hocharu do tomai rok bilai no nacho han hai khana bo tongo ogres taroro khana kate bo kora jatu singarok fanya hin khanao nasi pe dinner bo jung bo nai phainai Sokoy ka finally tabukai hi ogres taro moni basa bai re sapa ba jeng bote buji tong sina pa mon Canada basa bai re sapa ba jeng bote khanai tong sina mo aram kai khana bo mane khana to ga ya hin tong ta achi gi ni gan diwi tong copyright phen ne norok na ngo gan ro kai phono gi mandi ya nah di borok bang mani busuk borok bang